Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Insán duniyair zeduggún musolman asé, duniyair zeduggún mumin asé, musolmanor bec dóijje, musolman, musolmanor adá, musolman fura. E ruzat mazé honó musolmane matát córme, Allaré no dhorar, bondare ekká córmo, mani din duniya egagurar mazé telibíconot aiyér de maiyafuain ókkol nual matát di. Zindi bosór uidda soillé ri. Zindi bosór uidda soillé. Ki íbar feca zettót yián, híba zettót mazé beça boni giyói. Beça, beçiyain dossega beça aini diya. Eé? Beçiyain dossega beçiyain. Íba beçi nái, beça ói giyói de. 11 mac beça ói giyós goi. Tui beçare faile fiçor. Amor goror. Duniyar kanun endilla ói giyói de. Beçire, beçi asós, tottú beçir hórkot bekkín asé. Beçir solasol bekkún asé. Tui waki uggúa beçi óiyo. Lekin tui solodde beça indor dol goríyore. Kiyá? Tui foila cúrut Islamor kélaf ói giyós goi, musolmanor kélaf ói giyós goi. Beçir bútore nái. Kiyá? Tui beçir bútore golibálla buliyóre Allaye hoiyé de, hín berai suraiyóre, maincé dahá no zafan goríyóre, zibáye burká findi bútore engoriyóre, dahá no zafan gorí áte thénge moza di roiyé, híba ói jonnotot zaibo, tui ói jonnotot zaibolla boi roiyós de ni, gacagaci goríbolla eçe zaiyóre. Tui ói jonnot maibolla boi táikkos de né? 11 mac furai giyói, 12 macot foijjé de, ruza aiccé de, uddá tui musolman hondilla suge no dekós, tor matát ekkán nual nái. Fara hani uddor nái. Tor matát komse kom, Allaré no dhoror. Duniyair ekká córma, tui uggúa musolman en hor. Yián musolmanor cán. Hezab pinor, nual matát don. Ekká dhor asé na? Koumor bútore golsé na? Mumenor bútore golsé na? Yián uddá nái tottí. Lekin tui musolmanor beça saga, tui beça saga, uggúa beçi. Allaré dhora. Uddin yiánot buzibi tui, zedin tottí toré tui uggúa beça, beçi, de asé beçain boni giyós goi, torgá tui beçi asós, mogor tui beça. Odin buzibi tui zedin niki biyaram foribi, edinot faibi mor zindigi de, mui awara goratte borbad di felailum. Mui te nual matát no di, beçare beça buli no buzi, fuare fua buli no buzi, ei juanir théla, ite dhakile giyé goi, uite dhakile giyé goi, uitar loi maitte, itar loi thatta mockari goijjí. Uttú cítani goráile ot faibi. Añárar decót hoó de uttú cítani goráile, edin ot faibi de tui beça ne beçi. 11 mac nual matát no dos, musolman no bonos, din no dekós, Islam hondilla no sinos, 1 mac sinse na? Nam dóri te no hoóir, nam dóri hoile te, hoibolla de zaga nai fan endilla. 1 mac bonse na? Allar hañse 1 mac óile. Hobi, ó mare, burkar bútore aró cótan beci, em beci. Allaré gol asé na, ere bútore, tor burkar bútore, dilor bútore, Allaré gol asé na, cótan neri zaibo, buijjó na? Cótan neri zaibi. No dhoror de no. Morile, tui zottu duniya yiánottu zaibi goi, arekkán duniyat fara zaibi goi, tui edin buzibi de, ar aái no faribi, ar boni no faribi, Ar aibár surot nái, bonibár surot nái. Allaye buzíbolla toufik douk. Honó moloir zí, honó amiror zí, honó de asé fissáfor zí, fissáfor nati, honó buzurgo folana dasana kiccú nosolibó. Din íba tot faibi de, entezar gor Allar dhoóñr azabolla. Tui Islamor dinor baáre zor goi zeno, Allar kiccú nozaibó, tor zaibó dou dou de. Ziín zaibó, híin tor nuksan óibo de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.